Wel, enw'r cwmni di O Gân i Gelf. Mae y cwmni sy'n rhedeg yr holl beth i Un Studios, ond mae gen i brand o'r enw O Gân i Gelf, a pwrpas y brand, i ddweud y gwir, yw i greu crysau tŷ a cynlluniau. A rhan fwyaf nhw'n ymateb i gerddoriaeth. Felly, dyn ni'n creu cynlluniau, cerddoriaeth Cymraeg, a wedyn creu cynlluniau t-shirts i fynd ar geiriau. Dyn ni wedi bod yn gwerthu, wnaethon ni dechrau gwerthu blwyddyn diwetha fel rhyw fath o arbrawf yn yr Eisteddfod, a nath ei weithio'n reit da, wnaethon ni werthu'r cwbl lot. Felly, dyn ni'n neud y blwyddyn yma. Mae hefyd yn, mae'n ddau'r iaith, mae'n brand modern. Hefyd, o'n i'n eisiau gweld brandiau gweledol, sef cynlluniau gweledol yn hytrach na just sloganau. Felly, dod â celf nôl mewn i'r brandiau dillad. A dyna'r prif peth, ddweud y gwir, ac i ddangos bod yna hwyl i gael yn y Gymraeg hefyd.